DIY guys na tapahan guys. DIY. Salog, kawayan, sakbat, kawayan. Puro kawayan na salog. Anag salog, kawayan gapon. Kawayan. Kay kumbate na ni ugma. Pang dalian na rin na tapahan guys. Kinintos ka adlaw ra taman. Lapos na. Yan mong lubitanan guys oh. Napa dito sa unahan. Hatdan ka panihapon? Na may ayok dire. Ayok yutan, ayok sa babaji.